Bonswar e byenveni pour swiv bilten nouvel pour sa Zedi le 2 Septanm. Nou demar avek bann gran tit. Pri tiket bis SPTC pe ogmante apartir le 1 Oktob. Tiket pour sorti 7 roupi pour vin 10 roupi pour dimoun ki annan kart bis e 12 roupi pour dimoun ki napa kart. Sa pour Lendi ziska Sanmdi. E dan Dimans e konze piblik, pasaz bis pour 15 roupi. E Minis responsab transpor in osi anonse ki fixed penalty pour bann lofans trafik ki ti 100 e 200 roupi pou ogmante pour vin 1000 roupi. Lotorite Meteorolozi i ranforsi son plan pour ranplas bann etranze ki ekspekte konplete par lannen 2030. Bann peser Cascade i dir ki fodre lotorite i fini met bann fasilite neseser parey delo ek dren avan ki zot konmans servi sa bazar tanporer ki Lotorite Lapes fek konstri. Lasosyasyon bann operater taksi in annan en diskisyon avek Minister Tourizm lo defi ki zot pe rankontre ki pe annan en lenpak direk lo lendistri tourizm. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Pri tiket bis SPTC pe ogmante apartir le 1 Oktob. Tiket pou sorti 7 roupi pour vin 10 roupi pour dimoun ki annan kart bis e 12 roupi pour dimoun ki napa kart. Dan Dimans e konze piblik, pasaz bis pour 15 roupi. SPTC in osi anonse ki pou annan nouvo progranm ler bis apartir le 1 Oktob. In fer sa lanons dan konferans lapres ki Minister Transpor ti donnen bomaten. Pour koz avek lapres, ti Minis Anthony Derjacques, Sekreter Prensipal pour Transpor Patrick André e Sef Egzekitif SPTC Patrick Vel. Nou pou vin lo sa reportaz en pti pe pli tar dan bilten. Bann peser Cascade in dir ki lotorite i fini met, fodre ki lotorite, pardon, i fini met bann fasilite neseser parey delo ek dren avan ki zot konmans servi sa bazar tanporer ki Lotorite Lapes fek konstri. Bann peser pou servi sa bazar pandan ki SFA i konplet sa pli gro proze bazar dan sa distrik. Cascade i en distrik avek en gran kominote peser. Bokou zot bann aktivite i deroul dan sa zanmirant lo lot kote semen vizavi biro ladministrasyon distrik. Pourtan, pa lwen obor, SFA in konstri en fasilite tanporer pour zot vann zot pwason, pandan ki sa lotorite i kontinyen travay pour konstri en nouvo bazar ki pli gran e pli modern e ki pou sitiye par deryer kot zot pe vann pwason aktyelman. Sa bazar tanporer in preske konplete, me deza peser pe annan konsern pour servi li, an dizan ki i mank serten fasilite. Pour met bann keksoz parey pwason la, apre serten letan i pou fer mous, salte. Mon krwar pa si peser pou kontan pour servi sa fasilite ki zot met la an plas. Sa bann peser pa dakor avek landrwa kot sa bazar tanporer in ganny konstri. Zot pa'n ekout peser, zot, kot peser ti anvi fer bazar. Ou ekout peser, peser ti dir fer obor lanmer laba, kot pre bor delo, ti pou pli fasil, konpran mwan? En boug i sorti dan bato, si i mont anler, i met son pwason bor semen. E la, ler pou met la, ler pou bat delo la, sa delo pwason kot pou ale? Pa landrwa ale. Lakaz dimoun. Lakaz dimoun menm la. Pa i pou fer mous la, bann dir. Lo son kote, SFA i dir ki zot pa'n ganny lot landrwa pour fer sa bazar tanporer. Be ler ou get Cascade, nou napa lot landrwa pour nou kapab fer en bazar tanporer, e nou ganny sa landrwa avek en landlord ki'n aksepte pour donn nou en landrwa pour 10 a 9 mwan. E alor, nou napa ankor lokazyon pour kapab fer en bazar tanporer. Msye Bristol i dir ki lespas in ganny fer par deryer laboutik pour rezoud problenm distans pour anmenn pwason lo bazar e ki fasilite drenaz i deza la. Aktyelman, parey ou vwar lo bazar la, nou annan bann tiyo, ler zot pou lav bazar, lo zot slab la, delo pou koul dan tiyo ki ou war la, tiyo blan la, i tonm dan en pti manhole, e anba semen la, i annan en tiyo ki nou pase, en tiyo 3 pous, i tonm dan rigol la, i annan de tiyo 3 pous, enn laba lo kote, avek enn la, e i tonm direkteman dan sa rigol, i pou al dan delo sale. Msye Bristol i dir ki tou aktivite vann pwason pou bouz lo bazar, osito ki PUC i met koneksyon delo e ki aksyon pou ganny pran avek okenn endividi ki kontinyen vann pwason lo palet. Tou peser pou napa swa, bezwen bouz la. Otherwise, ou ganny problenm avek lanvironnman. Problenm lanvironnman, problenm lapolis, pour dir keksoz in ganny fer pour fasilite pour zot fer, in ganny fer pour zot, alor ou napa okenn swa, defwa ou bezwen bouz la. E sa in ganny agree avek lasosyasyon peser, tou dimoun in agree, DA in agree, MNA in agree, therefore napa swa, bezwen bouz la. Pri tiket bis SPTC pe ogmante apartir le 1 Oktob. Tiket pou sorti 7 roupi pou vin 10 roupi pour dimoun ki annan kart bis e 12 roupi pour dimoun ki napa kart. Dan Dimans ek konze piblik, pasaz bis pou 15 roupi. SPTC in osi anonse ki pou annan nouvo progranm ler bis apartir le 1 Oktob. In fer sa lanons dan konferans lapres ki Minister Transpor ti donnen bomaten. Pour koz avek lapres ti Minis Anthony Derjacques, Sekreter Prensipal pour Transpor Patrick André ek Sef Egzekitif SPTC Patrick Vella. Apartir le 1 Oktob mwan prosen, pri tiket bis SPTC pou sorti 7 roupi pou vin 10 roupi. Dimoun ki napa kart bis pou pey 12 roupi. Minis responsab pour Transpor Anthony Derjacques i dir sa desizyon i dan kad restriksyon ki son minister pe fer dan sa lakonpannyen. Yer, Cabinet ti zwenn e parmi nef papye ki ti ganny diskite e aprouve, i kontinyelman annan bann deteryorasyon dan finans SPTC e gouvernman pe kontinyen e i vwar li bezwen increase konbyen ki bezwen donnen pour siport SPTC. Alor, gouvernman in diskit sa sitiasyon, ki mannyer pour fer SPTC vin bokou pli efikas, pli modern, pli profesyonnel, pour zot rann en pli bon servis avek piblik, me an menm tan, e nou rekonnet ki SPTC i bezwen kapab osi raise en pe plis larzan atraver son servis e atraver son tiket ki i pe vann pour li kapab ed li. Pri bis, le 1 Oktob, pou sorti 7 roupi pou vin 10 roupi. E nou pou fer li en fason, akoz nou pe issue osi bann kart ek bann scheme dan bann kart ki pou ede e pou ankouraz dimoun pa servi cash, me pou servi bann kart. Ler ou servi en kart, i 10 roupi, e si ou pe still servi cash, i pou vin 12 roupi. Alor pri bis pou vin 10 roupi. Nou pa pe kas bann lot schemes ki ASP, Lazans Sosyal Proteksyon, pe kontinyelman ed bann pansyonner, bann disabled, ledikasyon pou kontinyen ed bann etidyan ki pe pey 2 roupi, tousala pou reste. Sa bann schemes pa pe ganny touse. Selman, si nou gard tiket lo 7 roupi, gouvernman pou kontinyen subvent, donn 47% bidze ki SPTC bezwen, ki sa lannen i targete 214 milyon, 47% pou sorti kot zot bann taxpayers. Si nou fer pri tiket sorti 7 roupi pou vin 10 roupi, zis 17% pou sorti kot piblik, bann ki servi bis, dan bidze gouvernman. Sef Egzekitif SPTC Patrick Vella i dir restriktirasyon i neseser pour fer SPTC pli soutenab e delivre en meyer servis. Sa ogmantasyon pou vin 10 roupi, i pou soulaz en pe sitiasyon finansyel SPTC e pou redwir depandans lo bidze gouvernman. E parey Minis in eksplike, sorti 37% pou vin 17%. E sa i ava donn nou en pe plis fleksibilite dan loperasyon. Me selman osi, SPTC pa zis pe rely lo pri tiket, Minis in koz lo restriktirasyon. I annan serten lezot areas ki nou pe gete ki mannyer pour nou amelyor nou reveni. Enn ki preokip nou en kantite, se i konsern leakage abor bis. E sa in ganny estimen anviron 10% lo enn de bann legzersis ki nou'n fer. Zis pour sa lannen, depi Zanvye ziska Out, nou estimen ki SPTC in perdi apepre 6.3 milyon roupi dan leakage. E leakage i arive, se prensipalman akoz pasaze pa pran zot tiket avek drayver, i pa gard en tiket. E le moman ki en pasaze napa en tiket, nou pa kapab rekord sa tranzaksyon. E nou zis anvi rekonfirmen ki en kondisyon pour travel lo bis, se ki a toultan fodre ou annan en tiket avek ou. E i annan osi pe travay avek Departman Transpor pour annan lezislasyon pour ranforsi fine, penalti ki ganny, ki sa ki napa tiket abor bis i peye, e lenspekter pour vin en pe pli vizilan abor bis. Lot keksoz ki nou ti a voudre entrodwir pour ed sa leakage, se sanmenm sa ki SPTC pe pouse pour li al lo sa ki nou apel cashless travel apartir le 1er Oktob. Nou deza fer en kantite gran zistans lo sa demars. Nou annan nou apepre 50 000 kart deor avek piblik. Me selman zis apepre 40% dimoun ki pe servi zot kart aktivman. Nou ti a voudre ki tou dimoun i servi zot kart, e pour ankouraz sa, sanmenm sa ki Kabinet in konsidere ki pour bann dimoun ki servi cash pour travel lo bis, zot pou bezwen pey en premium, zot pou pey 12 roupi, e tiket bis pou reste 10 roupi pour tou dimoun ki servi zot kart. E avek kart osi, nou annan serten sipor ki nou pe mete, annan en app ki konmela pe ganny, i lo trial, avek en bon pe manm piblik osi. E dan lasemenn ki vini, nou a donn plis detay lo la, e li pou fasilit ou pour reload ou kart san bezwen vin kot SPTC pour reload ou kart avek larzan. Lot keksoz osi konsernan reveni SPTC ki nou pe travay lo la, se redwir en pe nou bann kou loperasyon. Nou'n revwar en bon pe pour sa lannen, e nou'n kapab vwar pour nou redwir omwen 8 milyon dan nou depans. E sa i enkli prensipalman serten benefis parey iniform ki nou donn staff ki nou'n redwir. Nou'n kapab renegosye enn de nou, par egzanp, nou premium lasirans, nou bann bil telekominikasyon. E sa i enn de bann zefor ki nou pe fer. Parey Minis in anonse osi, sa restriktirasyon i kontinyen e nou pou bezwen revwar menm nou manpower needs pour nou kapab redeploy li, servi li dan en bout pli efikas. E ti apre sa konferans lapres ki Departman Transpor ti anvoy en kominike kot nou pour enform nou ki pasaz bis dan Dimans e konze piblik pou kout 15 roupi. E dan sa menm konferans lapres, Minis responsab transpor in osi anonse ki fixed penalty pour bann lofans trafik ki avan ti 100 e 200 roupi pou ogmante pour vin 1000 roupi, e dimoun pou annan 14 zour olye 3 zour pour pey zot lamann. Dan sa menm konferans lapres, Minis responsab transpor in osi anonse ki fixed penalty pour bann lofans trafik ki avan ti 100 e 200 roupi pou ogmante pour vin 1000 roupi. E dimoun pou annan 14 zour olye 3 zour pour pey zot lamann. Lamannman dan regilasyon penalti fix pour bann pti lofans trafik ti osi ganny aprouve yer par Konsey Minis. Sa bann penalti ki avan ti 100 e 200 roupi pou ogmante pour vin 1000 roupi e peyman sa bann lamann pou kapab ganny peye dan 14 zour olye 3 zour parey leka aktyelman. E sa ki nouvo ki'n ganny mete dan sa regilasyon, se ki zanfan anba 10 an pa devret pe asiz devan dan transpor e osi pa devret en pasaze lo moter. An sa ki konsern bann regilasyon ek lalwa lo semen, nou'n fer li pli efikas e nou'n met dan en regilasyon ki bann spot fines pou sorti 100 roupi kot airport ek 200 roupi partou dan pei pour bann pti lofans pou monte pour vin 1000 roupi. An plis ki sa, nou'n adres bann problenm kot nou kapab fer bann prosekisyon pour bann lofans si napa en lagreman parmi sa ki'n kas lalwa. Par egzanp, in fer speeding ouswa pa'n met seat belt, e kot i neseser, dan en fason pli efikas, nou kapab met ankour. Sa bann lamannman pou vin an fors apre laprouvasyon Lasanble Nasyonal e sinyatir Minis pour Transpor respektivman. Sa ki konsern spot fines pour Minor Offences Decree and Regulation, parey Minis in dir, i annan cabinet approvals in terms to sanz the decree. So, an ki konsern decree, ki pou bezwen al Lasanble Nasyonal, so i pou vin an fors letan i ganny aprouve by National Assembly. So, bann sanzman notab ki pou annan dan sa dekre, se ki spot fines pour pey spot fines, i pou sorti from 3 zour to 14 zour. So, dimoun pou annan prezan 14 zour pour zot kapab pey zot fines. Lot i kantite letan ki Attorney General, Lofis Attorney General i kapab anmenn case ki pou sorti 3 mwan pour li increase to 6 months. So, Attorney General, Lofis Attorney General pou annan plis letan pour kapab prepar case e anmenn an kour. Sa pour dekre. An sa ki konsern regilasyon, sa i pou vin an fors letan Minis i sinyen, e i ganny gazete by Lofis Attorney General. E ladan bann sanzman notab, se ki sa ticket, minor offence ticket, pou sorti from 200 roupi e 100 roupi pour li mont 1000 roupi. Apre bann nouvo lofans ki ganny aprouve by Cabinet, i pour bann marmay ki 10 an oubyen pli ba, pa pou ganny drwa vin pasaze lo moter. So, pour marmay pa anba 10 an, si i annan marmay anba 10 an ki ganny transporte as pasaze, zot pou ganny en fixed penalty. Apre, additional also ki Cabinet in diskite, se ki bann marmay pa pou ganny drwa, bann marmay pa anba 10 an pa pou ganny drwa asiz devan dan transpor. I osi pou vin en minor offence, and pou pey 1000 roupi. Lasosyasyon bann operater taksi in annan diskisyon avek Minister Tourizm lo defi ki zot pe rankontre, ki pe annan en lenpak direk pa zis lo zot biznes, me osi lo lendistri tourizm. Parmi bann keksoz ki'n ganny diskite, i pri ki bann operater taksi sipoze pe sarz touris, annan en kota dan lakantite taksi, ek sitiasyon parking kot serten nouvo lotel. Minis Sylvestre Radegonde in donn en mwan pour serten sa bann sitiasyon ganny rezourd. Enn bann konplent ki bann touris i fer ler zot vin Sesel, se ki zot ganny sarze tro bokou pour taksi. Lasosyasyon operater taksi i aksepte ki i annan serten drayver ki fer sa, sirtou ler zot pa'n ganny okenn kours dan en zournen parey lo erport, me vis tyermenn lasosyasyon operater taksi, Antoine Sinon, i dir pa zis taksi ki fer sa. Dernyerman, nou pe ganny bann BMC ki al fer marketing dan lotel Sesel. CEO, chairman lasosyasyon Car Hire, ti fer sa kler, bribery. Donn GM en loto, donn reception manager en loto, tou transfer pour zot. Sa bann transfer ki nou, nou pe espere ki sipoze pour nou erport, i ganny vann avek zot, e la ankor, zot pri touzour pli ser ki pour nou. Akoz i annan commission pour manager la, manke en pti bout pour son reception manager, e apre ler sa kliyan ganny vole ki dir, ler i santi in ganny vole ki dir, taksi. Minis Sylvestre Radegonde ti dir devan Sekreter Prensipal pour Transpor lo Later, Patrick André, zofisye SCAA ek Licensing, ki sa bann konportman pa apropriye. I dir ki sa enkli bann ki pa annan sa bon teni e ki pa ofer kliyan en bon servis pou ganny disiplinen, akoz sa sitiasyon i aprezan annan en lentere nasyonal. Popiler ouswa pa popiler, mon garanti zot, mon pou met mon lipye ater, mon pou pran li. E nou'n konmans en diskisyon avek licensing. Pour nou serye, licensing i pou bezwen serye, ler nou anmenn bann case, si ou bezwen sispann license, si ou bezwen tir license, tire, and we move on. Nou pa kapab en dimoun, de dimoun, detri repitasyon sa destinasyon, detri repitasyon zot lorganizasyon. I annan en lalis ki endik pri ki Departman Transpor pe travay lo la pour Mahé, Praslin ek La Digue, ki sipoze pare lafen sa mwan. En lot sitiasyon i license pour fer taksi. Pour le moman, i annan en pti pe plis ki 500 taksi dan pei e i fer 2 an la depi ki lotorite pa pe donn nouvo license. Desizyon pe ganny pran pour etabli en kota ki Minis Radegonde i dir i sirprann pour aprann ki ti napa enn. Nou pou bezwen travay avek Minister Transpor pour nou pouse sa zafer kota. Nou a diskite ki kantite. Me i neseser pour nou annan en polisi ki kler, met en kota as soon as possible. Mwan mon dir, annou fer li as soon as possible, en papye al kot Cabinet, ki kantite travay nou bezwen fer lo la sa. Nou ava konsilte avek lasosyasyon, byensir. Annou, disi lafen sa mwan, nou sort out sa zafer, en papye al cabinet, nou pran en desizyon enn fwa pour tou, e licensing i ganny enformen, no more license taxi ankor. Sitiasyon pa zis lo Mahé. Dan sa sis drayver taksi ki ti la, ti annan osi Elias Radegonde sorti La Digue. I dir sa plis ki 40 bagi lo zil pe afekte biznes sa wit taksi operater. Zot konmans al dan tou bann pti guest house, zot konmans pe fer transfer zot osi. Prezan ki ou vwar pour dir bann taksi drayver La Digue, menm nou annan zis wit, napa travay. Bann la i vreman fristre. Alor, lately mon vwar menm taksi, menm bagi, zot in mont lo televizyon pour dir pour zot pibliy zot biznes, konbyen larzan zot fer par zour, si nou pe met lord, e menm bann la in pibliye, mon pa war licensing, mon pa war tax, e bann la i kontinyen pe fer. Zot in konplis dan sa dezord. Parski ki arive, sa set, wit zot ki annan la, ler dan letan kot in busy, zot pa kapab al sers zot kliyan, al tir kliyan Grand Anse, Anse Source d'Argent, sepa kwa. Zot demann sanmenm sa bann bagi ki ilegal pour al anmase. I annan deza en polisi ki Minis Transpor avek Cabinet, nou pe etidye, pour annan en meeting pour nou al adres sa zafer polisi transpor pour La Digue dan son totalite. Tyermenn Lasosyasyon Operater Taksi i byen satisfe avek lafason ki sa rankont in deroule. I enn parmi sa kantite meeting ki nou'n fer avek diferan minister, diferan lorganizasyon gouvernman ki i annan plis volonte, en pe bokou plis volonte. E petet tou nou bann manm ki'n vin asiste meeting i satisfe ki i annan sa volonte pour esey aranz sitiasyon. Ti osi annan diskisyon lo etabli kwa ki bann lazans touris ek tour operator i annan drwa fer, en landrwa lo airport kot bann drayver taksi i kapab asize pour manze, ek sitiasyon semen lo La Digue. Minis Radegonde in demande pour annan en swivi avek sa lasosyasyon tou le 3 mwan pour diskit lo bann progre ek nouvo sitiasyon. Konsey Minis in resaman aprouv lamannman dan Lalwa Lotorite Kalifikasyon, SQA, 2005, e osi aprouv lentrodiksyon en nouvo prozedlwa pour SQA. Dan en konferans lapres apremidi, Sef Egzekitiv SQA, Fiona Ernesta, in koz lo rol SQA depi son letablisman e osi rol an plis ki pou bezwen desarze ler sa nouvo lalwa i vin an fors. Lalwa aktyel Lotorite Kalifikasyon Sesel, SQA, ti aprouve an Novanm 2005 e vin an fors an Zanvye 2006. Son manda se pour devlope, enplimante e mentenir en kad kalifikasyon nasyonal e fer provizyon an sa ki konsern kalite ledikasyon e formasyon lo nivo nasyonal. Donk, apre Akt e kreasyon SQA, nou ti travay lo nou kad kalifikasyon nasyonal e sa ti ganny etabli an 2008. Sa ti swiv par regilasyon kad kalifikasyon nasyonal ki ti vin an operasyon an Zanvye 2009. Alors nou vwar ki Akt e lezot lenstriman legal SQA, zot in an egzistans pour plis ki en deseni. E ler nou get Akt, i fer 16 an depi ler sa Akt i an egzistans. Pa 16 an, sorry, 15 an depi ler i an egzistans. E pandan sa bann lannen, in annan bokou devlopman lo nivo nasyonal, ensi ki lo nivo rezyonal e enternasyonal, ki annan pour fer avek kalifikasyon, kad kalifikasyon e quality assurance dan ledikasyon e lantrennman. En pwen enportan se ki lenplimantasyon sa bann lenstriman legal par SQA pandan sa bann plizyer lannen in osi permet SQA pour idantifye pwen feb e mankman dan nou Akt 2005. An plis, avek serten reform dan ledikasyon an 2019, nou ti vwar unit anba Minister Ledikasyon ki responsab pour lenspeksyon lekol ti transfer pour vin en unit anba SQA. Madanm Ernesta i dir ki an se moman Sesel pe pas atraver plizyer reform e parey in anonse oparavan, Komisyon Ledikasyon Tersyer pe al dizoud e son bann fonksyon ki annan pour fer avek quality assurance pou ganny abzorbe par SQA. I fer remarke ki bann konvansyon ki adres ledikasyon, kalifikasyon e quality assurance ki Sesel in ratifye, tel parey Konvansyon Addis 2014, i bezwen ganny pran an kont dan sa nouvo prozedlwa ki'n ganny aprouve pour ki zot kapab asir lenplimantasyon tou bann lartik dan sa konvansyon ki relevan pour SQA. SQA i bezwen osi fer sir ki son travay e pli enportan ki nou kad kalifikasyon nasyonal i anliny avek kad kalifikasyon nasyonal lezot pei, kad kalifikasyon rezyonal e kad kalifikasyon kontinantal. Sa i neseser pour kapab fasilit, par egzanp, rekonesans mityel bann kalifikasyon e mouvman etidyan e travayer dan bann pei. Alors, vwala en pe bann fakter ki'n enfliyans nesesite pour nou anbark lo sa prosesis revizyon Seychelles Qualifications Authority Act 2005 ki an operasyon an se moman. Fodre fer resorti ki sa revizyon i tre konpreansiv, ki fer ki nou pe propoz en nouvo Act. Fodre azoute ki sa travay, avek tou sa bann reform ki nou'n vwar antretan, in pran egzakteman 3 an. Out la in fer 3 an pour ariv sa staz kot nou ete an se moman. Donk, an gro, sa nouvo Act i pli elabore e pli konplet ki sa enn ki an egzistans. E i pli azour avek rol en lotorite kalifikasyon iniverselman. Sa nouvo Act i osi donn SQA en pli gran rol konman en regilater e pli byen konsolid son pozisyon Sesel e an deor pei. E pandan sa konferans lapres, en lot topik ki bann zofisye ledikasyon ti koz lo la, ti rapor Komisyon Ledikasyon Tersyer pour 2020. Nou pou annan en reportaz lo sa size dan nou prosen bilten. E sa konferans lapres ki ti fer ICCS pe repase la aktyelman lo SBC 3. E sa konferans lapres ki Minister Transpor ti donnen bomaten lo SPTC e fixed penalty pour bann lofans trafik pou dan progranm News Extra demen swar. I annan aktyelman 539 ka aktiv COVID-19 dan pei, dapre dernyen lenformasyon Minister Lasante, ladan 511 ka i lo Mahé, wit Praslin, 16 lo La Digue e kat lo lezot zil. Ziska la, i annan 105 dimoun ki'n mor an relasyon avek COVID. Mersi pour ki'n swiv nouvel e bonswar.